Continue on Asian Highway 26 for 20 kilometers. Yan o. Kahoy. Anong kwento mo dyan sa kahoy na yan? Kita lang, ano? Tapos pa eh.